Puji nama Tuhan, saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer, broeders en Kita zusters. berjumpa lagi dalam ibadah online pada siang hari ini. Wij ontmoeten elkaar weer in deze online streamingdienst, Dan livestream. sebentar kita akan bersama-sama untuk mengambil bagian dalam perjamuan Tuhan. En straks willen wij ook gezamenlijk het heilige avondmaal van de Heer deelnemen. Mari kita mempersiapkan kehidupan kita En laten wij eerst ons leven klaarmaken untuk masuk dalam hadirat Tuhan. om te kunnen komen voor Gods aangezicht. Mari kita berdoa, saudaraku. Kom, laten wij samen bidden, broeders Bapa en dalam zusters. sorga, Vader in de hemel, dalam nama Tuhan Yesus in de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami Christus, mengucap syukur. we zeggen u dank. Kalau kami boleh diberikan kesempatan pada siang hari ini lagi Tuhan, Omdat wij op deze middag nog van u de gelegenheid krijgen untuk datang beribadah kepada Tuhan om tot u te komen om u te dienen di rumah kami masing-masing. in ons eigen huis. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Kami akan mulai ibadah ini Wij Tuhan willen met deze dienst gaan dengan beginnen rasa ucapan syukur kami kepada en Tuhan. vol van dankzegging tot u, Heer. Di dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. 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 Amen. Amin. Amen. Amin. Amin. Goedemiddag, broeders en Selamat zusters. siang saudaraku Ik sekalian. ben blij dat we elkaar weer kunnen ontmoeten Saya senang sekali kita boleh berjumpa kembali en dat wij samen op deze dag, de dag van de Heer, dienen. di mana kita pada hari ini harinya Tuhan bisa melayani Tuhan. En wij willen met het lied gaan beginnen. Kita akan mulai dengan sebuah lagu. En dat is voor ons een bekend lied. Ini buat kita semua adalah lagu yang sangat familiar, sangat kita kenal. Want dit is een lied geschreven door voorganger Awandatu. Dan lagu ini dibuat oleh Bapak Pendeta Awandatu. En hij is eigenlijk degene die ons ook in de bediening in Nijmegen gesteund heeft. Dia adalah salah satu pendeta yang membantu dan yang memberikan topangan buat pekerjaan Tuhan di Nijmegen. En u weet dat hij deze afgelopen week door de Heer is teruggeroepen. Dan kita tahu bahwa beberapa hari yang lalu dia sudah dipanggil oleh Tuhan. Maar we zijn dankbaar voor wat hij ook voor onze kerk heeft gedaan. Dan kita boleh berterima kasih kepada Tuhan buat apa yang Tuhan lakukan lewat kehidupannya untuk memberkati gereja kita di Nijmegen. En wij willen dit lied gaan zingen. Dit is een Indonesisch lied. Kita akan nyanyikan lagu ini adalah lagu dalam bahasa Indonesia. En dit lied zegt, mooi is uw plan, Heer. Dan lagu ini berkata, indah rencanamu Tuhan. Al weten wij niet alle dingen. Walaupun kita tidak tahu semuanya. Maar wij weten dat God het beste met ons voor heeft. Tetapi kita tahu, kita percaya bahwa Tuhan punya yang terbaik buat hidup kita. En we begrijpen ook niet alle dingen. Kita juga tidak mengerti semuanya. Maar wij mogen ook zien. Tetapi kita boleh melihat. En we mogen ook ervaren in ons eigen Dan kita leven. bisa mengalami sendiri dalam kehidupan kita. Dat Gods plan het beste plan is voor ons. Bahwa rencana Tuhan adalah rencana yang terbaik buat kita. Menselijke plannen zullen ook zeker falen. Rencana manusia bisa gagal. Saudara. Maar Gods plan zal nooit falen of mislukken in ons leven. Tetapi rencana Tuhan tidak pernah dan tidak mungkin gagal dalam hidup kita. Zijn hulp is altijd zichtbaar. Pertolongannya selalu nyata. En zijn kracht is altijd zichtbaar. Dan kuasanya juga nyata. Zijn wonderen zijn altijd zichtbaar. Dan mujizatnya juga selalu nyata. Gods plan is het beste voor ons. Rencana Tuhan itu selalu yang terbaik. Prijs de Heer. Laten we dit lied zingen. Puji Tuhan, mari kita nyanyikan lagu ini bersama-sama. Indah rencanamu Tuhan. Indah rencanamu di dalam hidupku, Walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu, ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan
Tapi menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti, tapi ku mengerti sekarang kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, Tapi haleluya, ku mengerti sekarang kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Laten we nogmaals dit lied zingen. Mooi is uw plan, Heer. Indah rencanamu, Tuhan. Di dalam hidupku, walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu. Ku tak tahu, Tuhan, berat ku rasakan. Al is het zwaar, broeders en zusters, menderita dan ku tak dat de berdaya Heer ons zal helpen menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang De Heer is degene die kau ons helpt. tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang Kau tolong padaku, kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana. tapi ku mengerti sekarang. Tapi ku mengerti sekarang, de Heer help ons steeds. kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. tapi ku mengerti sekarang kau tolong padaku. Haleluya. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana. Laten we nogmaals zingen. Kini ku melihat, Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencana. Halleluja, halleluja. halleluja. We willen het volgende lied zingen dat zegt: groot is onze God. Dat de aarde zich verheugen mag, zich verheugen en de aarde zich mag blijden van
Eeuw tot eeuw zal de Heer blijven bestaan. Van het begin. Hij is het begin en het einde. En hij is degene die waardig is alle lofprijs te ontvangen. Laten we dit met onze mond blijden. Hij is de grote God. Hij is de almachtige God. Hij regeert over de aarde, over de hemel, maar ook in ons leven. Halleluja. The Splendor of thee, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God! How great is our God! Sing with me, how great is our God! And Always see how great is our God. Age to age, his hand, time is in his hands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The God has three in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. Laten wij dit lied zingen. How great is our God? Great is our God. Sing it with me, how great is our God. And all will see. Oh, we'll see how great is our God. Jesus, name above all names. For Jesus' name above all names. Yes, Worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. Jesus, the name above all names. Oh, Jesus' name above all names. You are worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. How great is our God? How Great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, we'll see how great is our God. Sing with all your heart. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, we'll see how great is our God. Oh, Jesus' name above all names. You are worthy of all praise. My heart
heart will sing. How great is our God. Jesus, the name above all names. Oh, Jesus, name above all names. You are worthy of all praise. My heart will sing, how great is our God. Hallelujah. My heart will sing. My heart will sing, how great is our God. And My heart will sing, how great is our God. Haleluya, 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 haleluya. Kami bersyukur, kami punya Allah yang we besar. zijn dankbaar omdat wij u als onze grote God Allah hebben. yang mengatur segala sesuatu. U bent degene die alles regelt. Dan hidup ini ada di dalam tanganmu, En dit Tuhan. leven is in uw handen, Heer. Oh, terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer Buat Jezus, kesempatan yang luar biasa ini, voor Tuhan. deze geweldige gelegenheid die er is. Kami boleh bersama-sama lagi, En dat Tuhan. wij weer samen Untuk bersekutu dengan Tuhan. gemeenschap willen Dan zoeken kami met u. percaya, Tuhan, En wij di geloven, dalam Heer, persekutuan dengan Tuhan, in onze gemeenschap met kami u boleh merasakan kuasa Tuhan. mogen wij ervaren uw kracht. Kami boleh merasakan pertolongan Tuhan. Mogen wij voelen uw hulp. Kami boleh merasakan kekuatan yang daripada Tuhan. Mogen wij ervaren uw kracht, Heer. Kekuatan yang bukan berasal dari manusia. De kracht die niet van de mens komt, Dari Tuhan yang maar besar. van u, de grote Dari Heer. Tuhan yang besar. U bent groot, Heer. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Tiba saatnya kami akan mendengarkan firman-Mu. Het moment is aangebroken dat wij uw woord willen horen. Firman yang Tuhan sudah taruh di dalam hati hamba-Mu. Het woord dat u in het hart van die dienaar hebt Dan gelegd. hamba mau bagikan kepada umat-Mu, En dat Tuhan. uw dienaar aan uw volk wilt doorgeven. Pengurapan yang daripada En Tuhan. de salving van u, Baik Heer. hamba-Mu yang menyampaikan kebenaran Zowel de firman-Mu. dienaar die uw woord doorgeeft. Maupun jemaat-Mu, umat-Mu yang menyaksikan pemberitaan Maar ook firman-Mu. uw volk, uw kerk, die getuigen zijn van deze Urapi verkondiging. kami Tuhan. Wilt u ons allen salven, Urapi Heer? kami Tuhan. Wilt u ons salven? Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Kami siap Jezus. untuk mendengarkan firman Wij Allah. zijn bereid om naar uw woord te horen. Di dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, amin. Amin. Puji Tuhan, saudaraku Prijs de Heer, sekalian. broeders en zusters. Tiba saatnya kita akan mendengarkan firman Tuhan, Het moment is aangebroken dat wij Gods woord willen horen. yaitu mengenai Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya. En dat is dat de Heer zichzelf liet zien, of zichzelf openbaarde aan zijn discipelen. Puji Tuhan. Mari saya Prijs de mengajak Heer. saudara membuka di dalam Injil Yohanes. Kom, laten wij, u en ik, ons Bijbels openslaan in Evangelie van Johannes. Yohanes 20 ayat 26 sampai ayat yang ke-29. En er staat in Johannes 20, vers 6, 26. 26 tot en met sampai 29. ayat yang ke-29. Demikian bunyi firman Tuhan. Zo zegt Gods woord tot ons. 8 hari kemudian, En na 8 dagen murid-murid Yesus berada kembali di dalam rumah. waren zijn discipelen, de discipelen van de Heer Jezus, weer in het huis. Dan Thomas bersama-sama dengan mereka. En Thomas was ook met hen. Sementara pintu-pintu terkunci, Terwijl de deuren gesloten waren, Yesus datang dan ia berdiri. Ingat kata di tengah-tengah. Di tengah-tengah mereka.
kwam Jezus en hij stond in hun midden. Zie die woorden, in hun midden. Dan berkata, En zeide, damai sejahtera bagi kamu. vrede zij u. Kemudian ia berkata kepada Thomas, Daarna zeide hij tot Thomas, taruhlah jarimu di sini breng uw vinger hier dan lihatlah tanganku. en zie mijn handen. Ulurkanlah tanganmu En breng uw hand dan cucukkanlah ke dalam lambungku. en steek die in mijn zijde. Jangan engkau tidak percaya lagi, En wees niet ongelovig, melainkan percayalah. maar heb geloof. Thomas menjawab dia, Thomas antwoordde ya Tuhanku dan Allahku. en zeide tot hem, mijn Heer en mijn God. Kata Yesus kepadanya, Jezus zeide tot hem, karena engkau telah melihat aku, maka engkau percaya. omdat gij mij gezien hebt, hebt gij geloof. Berbahagialah mereka yang tidak melihat, namun percaya. Zalig zijn zij, of gelukkig zijn zij, die niet gezien hebben en toch geloven. Saudaraku, siang hari ini firman Allah akan berbicara mengenai jangan memiliki iman Thomas. En Gods woord, broeders en zusters, deze middag gaat over dat wij niet dat soort geloof moeten hebben zoals die van Thomas. Dan kita tahu semua En wij weten allemaal bahwa Tuhan Yesus pertama menampakkan diri pada minggu pertama tengah malam kepada murid-muridnya. dat de Heer zichzelf liet zien eigenlijk de eerste dag van de week aan zijn discipelen. Ya, jadi minggu lalu saya sudah menyampaikan firman Tuhan di minggu malam pertama itu, di minggu pertama malam. En het gaat om dat de Heer zichzelf liet zien en zichzelf toonde. Dat was op de eerste dag van de week, eigenlijk de zondagavond. Ya, Vorige Tuhan week was Yesus Gods woord. menampakkan diri kepada murid-muridnya tetapi tanpa Thomas, tidak ada Thomas di sana. En we hebben dat ook gehoord, dat de Heer verscheen aan zijn discipelen, maar zonder dat Thomas op dat moment erbij was. Nah, sekarang juga di hari Minggu yang sama di hari Minggu, saudaraku, di minggu pertama. En dit is nu op de eerste dag van de week en het Ja. is nu daarna op de volgende zondag. Jadi kita lihat kenapa kita beribadah di hari Minggu. Dus wij weten dit en we begrijpen dit ook, dat waarom wij op de zondag dus de dienst Ya, hebben. kita tidak beribadah di hari Sabtu, We hebben geen dienst op de zaterdag. tetapi kenapa kita melakukan ibadah di hari Minggu? Maar dit is het, waarom wij op de zondag de dienst hebben. Karena dari zaman gereja mula-mula atau murid-murid pada waktu Yesus bangkit dari kematian, Want dat is ook in de tijd van de discipelen en dat is de eerste kerk nadat de Heer was verschenen uit de dood aan zijn discipelen. Yesus bangkit di hari Minggu. De Heer was opgestaan op de zondag. Dan di hari Minggu yang sama juga murid-murid berkumpul. En ook op de zondag waren de discipelen allemaal bijeen. Dan 8 hari kemudian di hari Minggu juga murid-murid berkumpul lagi. En 8 dagen daarna, en dat is alweer op de zondag, verschenen discipelen weer, zij waren bij elkaar gekomen. Itulah sebabnya kita mengatakan hari Minggu itu harinya Tuhan. En daarom mogen wij zeggen, de zondag is de dag van de Heer. Di mana Tuhan menampakkan diri kepada murid-muridnya. Want het is juist op de zondag dat de Heer aan zijn discipelen verscheen. Tetapi Thomas saat ini baru hadir, saudaraku. Maar voor Thomas was het anders. Het was pas eigenlijk de tweede zondag dat Thomas wel aanwezig was te midden van de andere discipelen. Minggu yang lalu Thomas tidak ada. De vorige zondag was Thomas niet Tetapi aanwezig. sekarang Thomas ada. Maar nu de zondag daarop, de volgende zondag, was hij er wel aanwezig. Tetapi sebelum Thomas melihat Yesus pada Maar saat itu, voordat Thomas de Heere Jezus zag op dat moment, Thomas sempat mengatakan, heeft Thomas deze woorden gezegd. sebelum aku mencucukkan bekas paku pada tangannya Voordat ik niet mijn eigen vingers en zijn hand mag steken. dan mencucukkan jariku
bekas paku pada lambungnya, En voordat ik ook mijn vingers op mijn hand niet mag steken of brengen in zijn zijde, sekali-kali aku tidak percaya. geen zins of nooit zal ik willen geloven. Jadi saudaraku, dengan berani Thomas mengutarakan pemikirannya, saudaraku. Dus Thomas had eigenlijk de durf om zoiets te zeggen eigenlijk. Zijn Berani gedachten. menyatakan pandangannya kepada murid-murid yang lain, En hij durfde eigenlijk zijn eigen denkwijze of zijn eigen gedachten aan de andere discipelen door te geven. bahwa Thomas tidak percaya bahwa Yesus sudah bangkit. En dat is dat hij niet in de Heer Jezus wilt geloven die opgestaan is. Padahal murid-murid yang lain baru saja melihat Terwijl eigenlijk de andere discipelen pas voorheen eigenlijk dat zelf gezien hebben. mengalami kematian Tuhan yang mengerikan, yang luar biasa. En ze hebben ook gezien hoe zwaar de dood van de Heer Jezus was. Tetapi Tuhan bangkit dari kematian, Maar dat er daarna de Heer was opgestaan uit de dood. lalu hadir di tengah-tengah mereka En daarna te midden van hen verscheen. dan menunjukkan bekas paku dan tangan dan lambungnya. En hij heeft ook getoond zijn gespijkerde handen en ook de zijde. Lalu menghembus mereka dengan nafasnya dan berkata, terimalah Roh Kudus. En hij heeft tot hen gesproken, ontvang de Heilige Geest, hij blies op hen. Ya, haleluya, ini adalah Haleluya. mujizat terbesar Dit is het grootste wonder wat wij kunnen ontvangen. yang pernah terjadi, yang pernah mereka alami, saudaraku. En dat nog nooit eerder was geweest, dat zij nog nooit eerder hebben Pada ervaren. waktu Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya di minggu pertama itu, Toen de Heer zichzelf openbaarde, toen de Heer zichzelf liet zien op de eerste dag van de week. Yesus mengubah duka cita menjadi sukacita. Jezus heeft een verdriet veranderd in blijdschap daardoor. Dan mereka melihat Tuhan yang sudah bangkit dari En kematian. ze hebben het zelf gezien, dat hun Heer werkelijk is opgestaan uit de dood. Harapan mereka yang sudah lenyap En bangkit kembali. hun hoop die verloren was gegaan, was verdwenen, was ineens daardoor weer opgewekt. Semangat opgebeurd. mereka yang sudah hilang bangkit kembali, En hun saudaraku. spirit, hun zin wat verdwenen was, was ineens daardoor weer opgewekt. Tetapi Thomas melewatkan momen yang bersejarah itu. Maar Thomas heeft dat geschiedenismoment, letterlijk geschiedenismoment, gemist of hij heeft dat misgelopen. Pasti 10 murid yang lain bercerita kepada Thomas dengan penuh sukacita. En zeer zeker hebben de andere discipelen dit aan hem verteld en met vol van blijdschap. Dan berkata, kami sudah melihat Tuhan. En zij hebben het zelf gezegd, wij hebben de Heere gezien. Namun kesaksian murid-murid itu tidak meyakinkan Thomas untuk percaya bahwa Yesus sudah bangkit. Maar zelfs de zoveel getuigenissen van de andere discipelen hebben Thomas niet kunnen overtuigen dat werkelijk de Heere Jezus was opgestaan. Bagi Thomas, Yesus yang adalah gurunya, Yesus yang adalah pemimpinnya, sudah mati, Voor saudaraku. Thomas geldt alleen dit. Jezus was hun meester. Jezus was hun leider. Maar hij is dood. Bagi Thomas, semua yang dulu pernah dia harapkan dari Yesus, Voor Thomas, al die dingen waarop hij hoopte van Jezus, sekarang sudah berakhir. nu was het gestopt, nu was het al beëindigd. Tidak ada satu orang pun yang bisa meyakinkan iman Thomas kepada Tuhan Yesus En er yang sudah was bangkit. geen mens die het geloof van Thomas kan overtuigen dat de Heer Jezus was opgestaan uit de dood. Sehingga menurut Thomas satu-satunya cara En dan zegt hij ook naar zijn woorden als de enige manier er nog is, untuk membuktikan bahwa Yesus bangkit, de enige manier die nog over is om hem te overtuigen dat werkelijk Jezus is opgestaan uit de dood. dia harus mencucukkan jarinya ke tangan bekas paku di tangan Tuhan Yesus, Wilde hij met zijn eigen vingers in de wonden eigenlijk of in de hand van de Heer Jezus
zijn vinger steken. Dan mencucukkan jarinya di lambung Tuhan Yesus yang pernah ditombak itu. En hij wilde ook daarnaast in zijn zijde zijn vingers steken. Hanya itu alasan Thomas untuk membuktikan bahwa Yesus bangkit. Dat was voor Thomas de enige manier dat hij zou willen geloven dat Jezus was opgestaan uit de dood. Walaupun dalam pikiran Thomas ini adalah sesuatu hal yang mustahil, yang tidak mungkin bisa terjadi. Ondanks dat hij deze woorden heeft gesproken, ja, voor menselijke gedachten is dit natuurlijk bijna, of het is eigenlijk onmogelijk. Seolah-olah Thomas berkata kepada murid-murid yang lain, En met andere woorden wilde hij eigenlijk de andere discipelen daardoor duidelijk bahwa maken kesaksian mereka itu tidak benar. dat hun getuigenis niet waar is. Wah, ini adalah satu hal yang sangat fatal, saudaraku. En dit is iets wanneer wij dat hebben of zien, dan is dat fataal voor onszelf. Dan ini tidak boleh terjadi dalam kehidupan kita sebagai anak-anak En Tuhan. dat zal niet moeten gebeuren in ons leven als Gods kinderen. Thomas, seorang murid Tuhan, Thomas is een discipel van de Heer. dan seringkali melihat mujizat-mujizat yang Tuhan Yesus lakukan. En hij heeft vele malen eigenlijk die wonderen gezien met zijn eigen ogen wat de Heer allemaal heeft gedaan, de wonderen. Bahkan Yesus pernah berkata En zelfs Jezus heeft ooit bahwa gezegd dia akan mati di salib, dat hij zal sterven, gekruisigd zal worden. tetapi pada hari yang ketiga dia akan bangkit. De Heer heeft dit voorzegd, dat hij op de derde dag weer zal opstaan. Uit de Dan dood. itu didengar oleh Thomas. En ook Thomas heeft dat ook gehoord. Tetapi di pikiran Thomas Maar in de gedachten van Thomas mengatakan bahwa itu hanya sebuah cerita saja. is dat voor hem alleen maar als een soort verhaal. Saudaraku, Broeders en zusters, jangan sampai hal ini terjadi dalam kehidupan kita. laat dit niet toe dat wij ook op dezelfde manier gaan denken in ons eigen leven. Sekian lama kita mengiring Tuhan. Want het is misschien al zo lang dat wij de Heer volgen. Sekian lama kita melayani Tuhan. Het is al zo lang dat wij de Heer dienen. Tetapi pada akhirnya kita meragukan kuasa Maar Tuhan. uiteindelijk van ons leven dat wij dan twijfelen in Gods kracht. Of niet. Sama seperti Thomas. Hetzelfde precies zoals Thomas. Meragukan akan perkataan Tuhan. Hij twijfelt in de woorden van de Heer. Tidak percaya bahwa Yesus bangkit dari Hij kematian. had geen geloof dat de Heer werkelijk uit de dood zou opstaan. Saudaraku, Tuhan begitu banyak menolong hidup kita. Broeders en zussen, de Heer heeft ons zoveel malen al geholpen. Banyak hal yang Tuhan lakukan dalam kehidupan saudara dan dalam kehidupan De saya. Heer heeft zoveel dingen gedaan voor uw leven, maar ook voor mijn eigen leven. Kalau kita masih bernafas sampai saat ini, En wanneer wij nog mogen ademen tot op dit moment, bukankah itu kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita, saudara? bewijst dat alles niet dat het door de goedheid van de Heer komt. Jangan kita meragukan Tuhan. Laten wij niet twijfelen in de Heer. Karena saya percaya Want ik geloof daarin. Tuhan yang saudara sembah dan Tuhan yang saya sembah adalah Tuhan yang setia. Dat de Heer die u en ik aanbieden, de getrouwe Heer is. Dan rancangannya itu indah buat hidup kita. En zijn plan is mooi. Zijn plan is liefelijk voor ons Seperti leven. tadi kita menyanyikan bersama-sama. Zoals wij daarnet ook dat lied hebben Bahwa gezongen. indah rencana Tuhan buat hidup kita, Dat saudaraku. Gods plan het mooiste plan is voor ons leven. Banyak hal yang kita tidak mengerti. En het is ook zo dat wij niet alle dingen begrijpen. Kita menghadapi berbagai macam pergumulan dalam hidup En ini. dat wij door strijd ook heen moeten gaan in ons leven. Mungkin ada saatnya kita mengalami keputusasaan, En saudaraku. misschien zijn ook tijden dat wij wanhopig zijn. Tapi percayalah bahwa Yesus setia. Maar geloof hierin dat Jezus getrouw is aan Yesus ons. tidak akan pernah meninggalkan hidup saudara dan hidup saya. Jezus heeft uw leven, ook mijn leven, nooit en nooit verlaten. Dia bukan hanya ada pada waktu kita bersuka cita, Hij is er bij ons niet alleen maar dat wij goed hebben of blijdschap tetapi hebben. di dalam kesulitan hidup pun
Maar zelfs ook in de moeilijkste momenten van ons di dalam leven. kesukaran, di dalam pergumulan pun, In moeilijkheden en ook in de strijd. Yesus ada di sana. Haleluya. Is Jezus daar ook aanwezig. Halleluja. Itulah sebabnya saudara, En daarom, broeders en zusters, saya mau mengatakan pada siang hari ini, ik wil u dit zeggen op deze middag. pergumulan boleh ada, Strijd is er. masalah boleh datang, Problemen komen ook er. tetapi jangan pernah meragukan kuasa Maar Tuhan. twijfel nooit in Gods almacht of kracht. Yesus lebih besar daripada masalahmu. Jezus is groter dan al uw noden. Yesus lebih besar daripada pergumulanmu. Jezus is groter dan al uw strijd. Yesus lebih besar dari segala penyakitmu. Jezus is groter dan al uw ziekten. Haleluya, haleluya. Halleluja. Nah, saudaraku, mengapa Yesus. Thomas tidak percaya? En wij willen weten, waarom had Thomas dan geen geloof? Mengapa Thomas tidak percaya Waarom is hij ongelovig? bahwa Yesus bangkit dari kematian? Dat Jezus uit de dood was opgestaan. Ini yang akan kita selidiki, saudaraku. En dit is wat wij samen willen onderzoeken. Sehingga kita tidak boleh memiliki iman seperti Thomas. En zodat wij weten dat wij niet dat soort geloof moeten hebben. Zoals dat van Thomas. Ayat yang ke-24 En laten wij verder gaan met vers 24. dikatakan di sana, Daar wordt daar gezegd. tetapi Thomas, Maar Thomas, seorang dari ke-12 murid itu, een van die 12 discipelen, yang disebut Didimus, genaamd Didymus, tidak ada bersama-sama mereka was niet met hen. ketika Yesus datang ke situ. Toen Jezus daar kwam. Nah, saudaraku, kita lihat. Broeders en zusters, wij willen samen gaan bekijken. Thomas tidak hadir bersama-sama dengan murid-murid yang lain. Hier staat het duidelijk. Thomas was niet met die andere 12 discipelen. Ketika Yesus menampakkan diri kepada mereka pertama kali. Toen de Heer zich openbaarde, zich liet zien voor de eerste keer aan hen. Mungkin saya mengerti, saudaraku. En misschien, ja, ik kan het wel begrijpen. Ketika Thomas melihat gurunya Toen Thomas zag dat zijn meester mati di atas kayu salib, gekruisigd werd aan het kruis. itu membuat Doodging. satu kesedihan yang luar biasa dalam kehidupan Thomas. Ja, natuurlijk. Dat brengt ook een groot verdriet met zich mee. Ook in het leven van Thomas. Mungkin saja Thomas dia pergi menyendiri, saudaraku. En misschien kan het ook zijn dat hij zichzelf terugtrok. Broeders en Itu zusters. tidak salah, saudaraku. Dat alles is niet verkeerd. Boleh-boleh saja orang merasakan kesedihan. Ja, natuurlijk mogen wij ook als mens ons verdriet voelen. Tetapi yang salahnya adalah Maar wat wel verkeerd was, Thomas melakukannya secara berlebihan. is dat Thomas dat deed, maar dan dat het over de grens Ja. ging eigenlijk. Sehingga membuat kehidupan Thomas sama sekali tidak mau hadir, saudaraku. Zodat daarna maakte dat hij helemaal niet meer aanwezig wilt zijn te midden van die anderen. Untuk bersekutu dengan murid-murid yang lain. Om toch samen te komen met al die andere discipelen. Ketidakhadiran Thomas dalam persekutuan itu En die afwezigheid van Thomas in die samenkomst of in die bijeenkomst, Thomas tidak menerima berkat dan sukacita yang dimiliki, yang diterima oleh murid-murid yang lain. maakt een verschil daardoor dat Thomas niet de blijdschap voelde of meemaakte die al die andere discipelen wel ontvangen hadden. Di mana murid-murid melihat Yesus menampakkan diri kepada mereka. Want die andere discipelen hebben het zelf gezien dat de Heer Jezus zich openbaarde aan hen. Dan berkata kepada murid-murid yang lain, damai sejahtera bagi kamu. Thomas tidak memiliki. En hij heeft deze woorden gesproken. Vrede zij u. Thomas had het dan niet. Thomas had geen vrede. Terimalah Roh Kudus. Thomas tidak mendapatkan itu. En de Heer zeide daarna, ontvang de Heilige Geest. Ook Thomas heeft dat gemist.
Hij heeft het niet ontvangen, de Heilige Geest. Thomas kehilangan waktu yang berharga karena tidak ikut dalam persekutuan, dalam ibadah pada minggu pertama. En Thomas heeft iets wat belangrijk is, het belangrijkste gemist. Of hij is dat misgelopen en dat was dus op die dag in die samenkomst. Nah, dari sini saya mau mengatakan, saudaraku, En van hieruit wil ik dit zeggen tot u. saudara, pasti saudara akan mengalami En broeders en zusters, u zal zeker ervaren. banyak sukacita, Daar is ook grote blijdschap. banyak berkat Tuhan En er zijn ook zoveel zegeningen. yang saudara dan saya bisa alami apabila kita hidup dalam persekutuan dengan Tuhan. Dat u en ik zullen ervaren. En dat hebben wij ook ervaren wanneer wij steeds in gemeenschap met de Heer willen leven. Tetapi sebaliknya, Maar het kan ook andersom zijn. kalau kita menganggap remeh atau kita meninggalkan persekutuan dengan Tuhan, Omgekeerd zijn wanneer wij de diensten als iets te min voor ons zien of iets wat niet belangrijk is voor ons, de gemeenschap met de Heer zoeken, maka kita akan mengalami kerugian yang besar seperti yang dialami oleh Thomas, dan saudara. zullen wij iets wat belangrijk is missen en ook verlies lijden, zoals ook Thomas heeft meegemaakt. Itulah sebabnya saya mau katakan pada siang hari ini, En saudaraku, daarom wil ik dit tot u zeggen op deze middag. biarlah ibadah dan persekutuan dengan Tuhan Laat dan de dienst of de gemeenschap die wij steeds met de Heer hebben, menjadi prioritas dan kesukaan dalam kehidupan kita. onze eerste prioriteit zijn ook en onze blijdschap zijn van ons leven. Karena di dalam ibadah itu kita berjumpa dengan Tuhan yang luar Want biasa. in de Haleluya. dienst zullen wij de Heer ontmoeten. Raja Daud berkata, Koning David heeft ooit gezegd, 1 hari dalam rumah Tuhan. 1 dag in het huis van de Heer. Artinya 1 hari dalam persekutuan dengan Tuhan, di dalam hadiratnya En dat Tuhan. betekent 1 dag een gemeenschap met God in zijn aanwezigheid te staan. Lebih baik daripada 1000 hari di tempat yang lain. Is voor ons veel beter dan 1000 dagen ergens anders onze tijd verbruiken. Mengapa, saudaraku? En waarom, broers en Karena kalau zusters? kita hidup bersekutu dengan Tuhan, Want wanneer wij leven in gemeenschap met de Heer, saudara dan saya akan mengalami Tuhan dengan cara yang luar biasa. zullen u en ik steeds de Heer ervaren op zijn geweldige, buitengewone manier. Sangat disayangkan oleh Thomas. Heel erg jammer voor Thomas. Ketika Tuhan menampakkan diri kepada murid-murid yang lain, ke-10 muridnya, mereka bersuka cita karena mereka ada dalam persekutuan dengan Thomas. Heel erg Dengan jammer murid-murid. voor Thomas dat de Heer zichzelf toonde aan hen en dat Thomas dat moment, dat belangrijkste moment eigenlijk miste. Thomas tidak ada di situ. Want hij wilde daar niet Dia aanwezig tidak zijn. hadir dalam persekutuan. Hij wilde niet komen in de samenkomst. Itulah sebabnya dalam Ibrani Fatsal yang ke-10 ayat yang ke-25 En berkata. daarom staat er iets geschreven in Hebreeën. Ibrani 10 ayat 25 berkata. Hebreeën 10 vers 25. 25. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita. En laten wij onze eigen bijeenkomst niet verzuimen. Seperti dibiasakan oleh beberapa orang. Zoals andere mensen gewend zijn dat te doen. Tetapi marilah kita saling menasehati. Maar laten wij elkaar juist aansporen of elkaar waarschuwen. Dan semakin giat melakukannya. En dat Haleluya. wij des te meer ijveriger mogen zijn. Menjelang hari Tuhan yang semakin mendekat. Omdat wij ook zien dat de dag van de Heer steeds dichterbij komt. Saya mau katakan pada siang hari ini, En ik saudara. wil dit zeggen tot u deze middag. Tidak lama lagi. Het zal niet meer zo lang duren. Waktunya tidak lama lagi. Zijn komst zal niet meer zo lang duren. Hari Tuhan sudah semakin mendekat, De saudaraku. dag van de Heer
komt steeds dichter en dichterbij. broeders en Itulah zusters. sebabnya kita mempergunakan saat-saat yang indah ini. En daarom laten wij allen deze momenten, mooie momenten voor ons Kita gebruiken. mau tetap bersekutu dengan Tuhan. En dat wij steeds God willen zoeken. In Kita mau gemeenschap. tetap, saudaraku, menyembah kepada En dat Tuhan. wij hem ook steeds willen aanbieden. Ada di dalam hadiratnya En dat we Tuhan. steeds in zijn aanwezigheid mogen staan. Karena mogen di zijn. sana ada nasihat-nasihat rohani yang kita bisa terima. Want daar in de dienst of in de samenkomst is de plaats waar wij steeds adviezen krijgen of waarschuwingen krijgen in een geestelijke zin. Ada nasihat rohani yang saudara bisa terima dan saya juga bisa terima. En dat zijn geestelijke lessen of waarschuwingen die u en ook ik steeds zullen ontvangen. Dan saya juga percaya En ik geloof daarin. di dalam hadiratnya Tuhan, Het is alleen in de aanwezigheid van de di Heer. dalam persekutuan kita dengan Tuhan, Het is alleen in de gemeenschap met kita God. akan mendapatkan semangat yang baru Zullen wij nieuwe zin krijgen. untuk kita bisa mengiring Tuhan, Zullen wij nieuw ijver krijgen om de Heer te volgen. untuk kita tetap melayani Tuhan di dalam kehidupan En ini dat wij steeds de Heer willen blijven dienen. in het leven. sampai Tuhan Yesus datang kembali di kali yang kedua. Totdat de Heer voor de tweede maal terug zal komen. Bahkan surat Paulus kepada Timotius, En daar is ook een brief van Paulus gericht aan Timotheus. surat Paulus kepada Timotius berkata, En de brief van Paulus aan Timotheus zegt, latihan badani terbatas gunanya, lichamelijke oefening heeft zijn grenzen of weinig nut. tetapi ibadah, Maar wanneer spreken over de dienst, ibadah itu berguna dalam segala hal. de dienst is nuttig in alle dingen, in alle aspecten. Jadi saudaraku luar biasa. Dus dat is zo geweldig, broers en zusters. Persekutuan dengan Tuhan itu berguna dalam segala hal. Gemeenschap met God, dat is nuttig voor ons als mens in alle dingen. Baik itu berguna untuk hal-hal yang sifatnya jasmani, En het is ook nuttig voor ons lichamelijk gezien, of aards gezien. lebih daripada itu juga berguna untuk segala hal yang sifatnya rohani Maar dalam hidup boven kita. alles is ook nuttig voor ons in geestelijke zin of in ons geestelijk leven. Mengapa berguna? Untuk apa? Karena mengandung janji, Alkitab berkata. En waarom is het dan nuttig voor ons God te dienen eigenlijk? Omdat God beloften met zich heeft voor ons. Mengandung janji. God brengt beloften met zich mee. Untuk apa? Untuk baik dalam hidup sekarang ini Waarvoor? Zowel voor het leven nu op aarde maupun untuk hidup yang akan datang. en ook daarna het toekomende leven wat er daarna nog zal komen. Oh saudaraku, ada janji Tuhan yang akan dinyatakan, yang pasti dinyatakan dalam hidup saudara dan di dalam hidup saya. Broers en zusters, er zijn zoveel beloften van God die hij wil waarmaken, die hij wil vervullen in uw leven en zeer zeker ook in mijn Jadi leven. betapa pentingnya ibadah itu saudara. Het is hoe belangrijk dat wij zien de dienst. Makanya biarpun kita di rumah masing-masing, tetapi ibadah jalan terus. En daarom, al zijn wij nou, zitten wij thuis, maar de dienst van de Heer moet blijven doorgaan. Ibadah tidak tergantung dari sebuah gedung, tidak. En de dienst is niet afhankelijk van een gebouw. Tetapi ibadah itu penting karena di dalam ibadah hadirat Tuhan ada di situ. En de dienst is belangrijk omdat God daarin aanwezig is. Dan kalau hadirat Tuhan ada di En situ, wanneer de aanwezigheid van de berkat Heer Tuhan is, juga ada di situ. dan Haleluya. zullen ook zijn zegeningen stromen. Kuasa Halleluja. Tuhan juga ada di situ. Dan zal zijn kracht ook daar stromen. Pertolongan Tuhan juga ada di situ. Daar zal ook zijn hulp komen. Karena ibadah itu mengandung janji. Want de dienst brengt zoveel beloften met zich mee. Dan janjinya itu apa En saudaraku? wat zijn dan zijn beloften, broeders en Janjinya zusters? itu adalah rencana-rencana Tuhan yang harus digenapi dalam kehidupan saudara
dan juga dalam kehidupan saya. En zijn beloften is dit, dat hij zijn plan in ons leven wilt vervullen. En dat is voor uw leven en dat geldt ook voor mijn leven. Oh, Tuhan punya rencana dalam kehidupan kita, Broeders en saudaraku. zusters, vergeet niet, Gods plan is er voor u en voor mij. Itulah sebabnya bagi saya, kita semua harus hidup dalam rencananya Tuhan. En daarom voor mij geldt dit. U en ik, wij allen moeten bereid zijn in Gods plan te leven. Rencana Tuhan harus digenapi dalam kehidupan kita semua. Het gaat hier om. Gods plan moet vervuld worden. Moet tot stand komen in ons leven. Itulah sebabnya Paulus berkata, En daarom Paulus zei, hidup untuk Kristus. wij leven nu voor Christus. Kematian adalah sebuah keuntungan yang besar. Dan pas zal de dood als een grote winst voor ons betekenen. Kenapa? Karena Paulus Waarom? hidup di dalam rencana Tuhan. Omdat Paulus ook leefde naar Gods plan. Saudara, saya mau mengatakan kepada kita semua, Broeders en zusters, ik wil dit tot u zeggen. mari hiduplah di dalam rencana Tuhan. Wees bereid om in Gods plan te leven. Jangan keluar dari rencana Tuhan. En ga niet wijken van Gods plan voor u. Dan Alkitab berkata, En de Bijbel zegt dit. Yeremia 29 ayat 11. En Jeremia hoofdstuk 29 vers 11. Dikatakan, sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Want ik weet welk plan ik over u koester. Demikianlah firman Tuhan, Zo zegt het woord van de Heer. yaitu rancangan damai sejahtera, En dat zijn plannen of gedachten van vrede. bukan rancangan kecelakaan. En dat zijn niet plannen van onheil voor Untuk ons. apa? Untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh En harapan. waarvoor? Om voor u een hoopvolle toekomst te geven. Bukan hari depan kita hidup di dunia ini saja, saudaraku. En als we deze tekst lezen, dan is niet alleen maar een toekomst voor ons hier op aarde. Tetapi juga nanti di dalam kekekalan. Maar het gaat hier om. Het is meer dan het leven hier op aarde, maar straks ook in het eeuwige. Di sana ada rencana Tuhan yang lebih besar yang harus dinyatakan di dalam kehidupan saudara dan dalam kehidupan saya juga. Gods plan gaat verder en is vele malen groter dan het aardse bestaan wat u en ik nu hebben. Saya bisa membayangkan, saudaraku, Ik kan me een beetje voorstellen hoe Tuhan dat is. yang besar, Die grote God, Tuhan yang maha kuasa, die grote almachtige God, punya rencana yang besar di dalam kehidupan kita yang debu ini, saudara. heeft een groot plan voor u en mij weggelegd, voor ons allen, wij die van stof van aarde zijn gemaakt. Oh, bukankah Tuhan baik? Wijst dit niet uit dat onze God goed is? Tuhan baik dalam hidup saudara. Tuhan baik dalam kehidupan saya. De Heer is goed voor uw leven. De Heer is goed voor mijn leven. Dia berjanji Hij heeft iets beloofd. dan dia akan merancangkan sesuatu yang baik dalam kehidupan En kita. hij wil juist de goede dingen vervullen in ons leven. Itulah sebabnya, saudaraku, En daarom, broeders en zusters, Tuhan mau, bukan saya yang mau, Tuhan yang mau. het is de wil van de Heer. Het is niet mijn wil voor u. Kita selalu ada di dalam persekutuan dengan Tuhan. Maar dat wij gewillig zijn steeds in gemeenschap met God te leven. Selalu ada hidup dalam persekutuan dengan Tuhan. En dat we steeds en altijd in zijn aanwezigheid, Dimanapun Leven. saudara berada, waar u ook bent. Tuhan mau Het is de wil van God. kita ada hidup dalam persekutuan dengan Tuhan. Dat wij zijn in gemeenschap met God. Dan Alkitab berkata, En de Bijbel zegt, persekutuan kita dengan Tuhan membuat jerih payah kita tidak sia-sia. wanneer we gemeenschap met God willen zoeken, dan maakt dat al onze moeite, al de moeite die wij hebben genomen,
niet voor niet zijn later. Jangan seperti Thomas. Laten wij niet gelijk zijn als Thomas. Kehilangan kesempatan yang berharga. Hij heeft gemist eigenlijk het belangrijkste moment voor zijn leven. Dia tidak mengalami Yesus saat itu. Want hij heeft Jezus niet gezien of ervaren. Sehingga imannya meragukan kebangkitan Yesus. Zodat hij daardoor in zijn geloof twijfelde in Jezus. Dia de nggak opstanding. percaya bahwa Yesus bangkit. Hij wilde niet eens geloven dat Jezus is opgestaan. Kesaksian murid-murid yang lain tidak meyakinkan Thomas. En zelfs ook de vele getuigenissen van de andere discipelen hebben hem niet kunnen overtuigen. In zijn Karena geloof. apa? Karena Waarom Thomas niet? tidak hadir Waarom niet? Omdat hij niet aanwezig wilde zijn. dalam persekutuan di minggu pertama malam itu. In die samenkomst, bijeenkomst op de eerste dag, op de zondag van de week, die avond. Oh, haleluya. Halleluja. Biarlah firman Allah ini berbicara dalam kehidupan Laat kita. dit woord van de Heer tot ons spreken. Betapa pentingnya. Dat wij inzien. Betapa penting Dat wij inzien dat zo belangrijk is voor onszelf. hidup dalam persekutuan dengan Tuhan. Dat wij inzien dat wij leven, moeten leven in gemeenschap met God. Dan saya melihat juga, saudaraku, En ook wat ik kan zien, broeders en zusters. mengapa Thomas tidak percaya Yesus bangkit? Waarom wilde Thomas ook niet eens geloven dat Jezus was opgestaan uit de dood? Dia sendiri berkata di ayat yang ke-25, En hij heeft dat ook gesproken of gezegd, en dat kunnen wij lezen in vers 25. sebelum aku melihat bekas paku pada tangannya, En dat kunnen we ook lezen, voordat ik mijn eigen vingers niet in zijn hand mag steken. sebelum aku mencucukkan jariku ke dalam bekas paku itu, Voordat ik mijn eigen vingers niet in zijn gespijkerde hand mag insteken. dan mencucukkan tanganku ke dalam lambungnya, En ook mijn vingers niet in zijn gespijkerde of ja in de wond of in de zijde mag steken. sekali-kali aku tidak akan percaya. Geenszins of nooit zal ik willen geloven, zegt hij. Ini sesuatu hal yang tidak boleh terjadi dalam kehidupan kita sebagai anak-anak. En deze woorden zullen wij niet moeten zeggen, uitspreken als kinderen van God. Thomas adalah tipe orang yang tidak mudah percaya, saudara. En Thomas was een mens, een persoon die niet zomaar of ja, niet makkelijk wilde geloven. Dia skeptis. Hij was een mens, Ya, maar een zeer sceptisch mens. aduh. Oh, dijauhkan Tuhan hal ini terjadi dalam kehidupan kita. En dat het verre van ons zal zijn dat wij over ons geloof ook sceptisch worden. Yang Tuhan inginkan adalah Wat de Heer verlangt van ons is dit. sekalipun kita belum melihat, tapi kita percaya. Alhoewel wij hem nog niet gezien hebben, maar wij geloven met heel ons hart in hem. Tapi berbeda dengan Thomas. Maar het was heel anders met Thomas daarna. Sebelum aku lihat, aku tidak mau percaya. Voordat ik hem mag zien, wil ik Sceptisch. geenszins in hem geloven. Hij is zeer sceptisch. Tidak sedikit, saudaraku, orang Kristen juga melakukan hal yang sama. En het komt ook vaak voor, ook zelfs bij de christenen, dat zij op die manier denken, sceptisch geloof hebben. Mungkin di mulut mereka memuji. Ja, misschien Nama kan het Tuhan. zo zijn dat zij met hun mond wel de Heere prijzen, Tetapi belum tentu. di maar dalam het hati wil nog mereka. niet zeggen dat in hun hart Dan itu sama is, seperti zo Thomas. is. Dat is precies hetzelfde als met Thomas. Karena skeptis Vanwege, ja, dat hij zo sceptisch is, membuat kehidupan Thomas meragukan kuasa Tuhan. dat veroorzaakte dat Thomas helemaal niet in de Heer wilde geloven en twijfelde in de Heer. Bimbang, saudaraku. En hij had alleen maar twijfels over alles. Dan Alkitab berkata, En de Bijbel zegt dit. orang yang bimbang itu tidak tenang dalam hidup. Mensen die altijd twijfels hebben, die hebben geen rust in hun leven. Dengan lain kata, saudaraku, Met andere woorden, broeders en kalau zusters. kita meragukan Tuhan,
Als wij twijfelen in de Heer, kalau kita meragukan akan keberadaan Tuhan, als wij twijfelen in zijn hoedanigheid als God voor ons, tidak heran kehidupan kita tidak menjadi tenang, saudara. Gelisah. het is daarna niet meer vreemd of raar dat wij in ons eigen leven onrustig worden. Takut. En wij zijn bang voor alles. Saudara bisa bayangkan. Kunt u zich Kalau voorstellen? kegelisahan dan ketakutan menguasai kehidupan kita, Als steeds die onrust, als steeds die angsten ons leven regeren of beheersen. di tengah-tengah dunia yang berbahaya ini, En wat meer, te midden van deze wereld die zo gevaarlijk is. betapa celakanya hidup kita, saudara. Hoe ellendig zal ons leven daarna zijn. Itulah Broeders en sebabnya zusters. yang diminta Tuhan di dalam hidup ini. En daarom wat de Heer van ons leven zal vragen. Percaya saja. Heb geloof. Percaya saja. Geloof alleen in hem. Tuhan ada. De Heer is er. Tuhan berkuasa. De Heer is machtig. Tuhan sanggup melakukan apa saja De Heer is machtig alle dingen te di doen. dalam kehidupan saudara dan dalam kehidupan saya. Alle dingen te doen in uw leven, ook in mijn leven. Karena Thomas skeptis, Omdat Thomas zo sceptisch was. membuat kehidupannya menjadi pesimis, saudara. Het maakte daarna dat zijn leven alles pessimistisch zag. Saudara tahu pesimis itu apa? Pessimistisch, broeders en zusters, negatief. Selalu menilai masa depan secara negatif. En dan zien wij ook onze toekomst, alles zo negatief of pessimistisch. Oh, Tuhan tidak kehendaki hal itu terjadi dalam kehidupan kita. De Heer wil niet dat dat in ons gedachten zal komen of gebeuren. Masa depan saudara Uw toekomst itu sudah menjadi sejarahnya Tuhan. is als geschiedenis voor de Heer. Hari esok saudara Die dag van morgen, itu sudah ada dalam tangannya Tuhan. dat alles is in Gods hand geschreven. Tuhan tidak mau kita menjadi orang-orang yang pesimis. De Heer wil niet dat wij pessimistische mensen worden. Tetapi kita memandang kepada Tuhan Maar laten wij onze blik vestigen op de Heer. yang memberikan masa depan yang terbaik buat hidup saudara dan hidup Die saya. ons de beste toekomst, de hoopvolste toekomst geeft. Karena skeptis, Thomas pesimis, saudaraku. Doordat hij zo sceptisch is, was hij in alles pessimistisch Dia geworden. Thomas, hidup dalam keraguan. hij leefde in zoveel twijfels. Dan Thomas juga adalah seorang murid Tuhan, tetapi tidak percaya kepada perkataan Tuhan. En Thomas, alhoewel hij ook een discipel van de Heer was, maar hij had helemaal geen geloof in wat de Heer sprak of zei, zijn woorden tot hun. Thomas tidak percaya kepada perkataan Tuhan Yesus. Thomas had geen enkel geloof in de woorden van de Heer Jezus. Yang gesproken. berkata, Die woorden van de Heer zeiden, anak manusia akan mati de mensenzoon zal sterven di atas kayu salib. aan het kruis. Tetapi pada hari yang ketiga, Maar op de derde dag dia akan bangkit kembali dari kematian. zal hij weer opstaan uit de dood. Thomas tidak percaya. Thomas had geen enkel geloof in die woorden van de Heer. Saudara, saya mau katakan pada siang hari ini. Broeders en zusters, ik wil dit zeggen. Dosa yang paling besar. De grootste zonde Dosa yang tidak bisa diampuni. en de grootste zonde wat ook niet vergeven kan worden. Adalah dosa tidak percaya. Wanneer wij steeds niet willen geloven in hem. Seorang pembunuh. Die moordenaar. Sekalipun dia seorang pembunuh, tapi kalau dia percaya Yesus. Alhoewel hij een moordenaar was, maar omdat hij op dat moment in Jezus Dan geloofde. dia bertobat. En dat hij ook in zijn leven ook zou willen bekeren. Berubah hidupnya. En zijn leven wil veranderen. Maka dosanya diampuni, saudara. Dan zal zijn zonden vergeven worden. Seorang perampok. En zelfs al ben je een dief. Ya, seorang perampok. Als je een dief bent. Kalau dia percaya Yesus. Wanneer hij in Jezus gelooft. Dan bertobat. En zich wilt bekeren. Dosanya diampuni. Zijn zonde zal hem vergeven worden. Lihat,
Orang yang disalib bersama dengan Tuhan Yesus di Kijk- sebelah kanan Kijkt u Yesus. maar naar de twee mensen naast de Heer Jezus aan het kruis gehangen. Dia adalah perampok, penjahat, saudaraku. Zij waren als moordenaars, misschien als dieven. Tetapi dia berkata kepada Tuhan Maar Yesus. een van hen zeide tot de Heer Dia Jezus. berkata, Yesus, En hij zei, Jezus, ingatlah akan aku. denk aan mij. Jikalau engkau ada di Firdaus. Wanneer u in het paradijs bent. Dan Tuhan Yesus berkata, En de Heer Jezus hari zei ini juga tegen hem, ook op deze engkau akan zelfde dag bersama-sama dengan aku zul je samen met mij zijn. di dalam Firdaus. In het paradijs. Tidak ada dosa yang tidak bisa diampuni. Er is geen enkele zonde die de Heer niet zou willen vergeven. Semua dosa pasti dapat diampuni. Alle zonden wil hij ons vergeven. Kecuali Maar kalau dia tidak percaya wanneer wij steeds blijven vasthouden aan ons ongeloof, bagaimana dosa kita bisa diampuni kalau kita tidak percaya, saudara. hoe kunnen onze zonden vergeven worden wanneer wij nog steeds geen enkel geloof in hem hebben? Itulah sebabnya saya mau mengatakan pada siang hari En ini. daarom wil ik dit zeggen. Percaya itu sangat penting. Het geloof is o zo belangrijk. Percaya itu sangat penting. Het geloof is zeer, zeer belangrijk. Walaupun saudara belum melihat, Alhoewel u ook niet alles hebt gezien. saudara yang sakit belum melihat kesembuhan, U die ziek bent, u hebt nog niet gezien genezing. saudara yang dalam pergumulan belum melihat mujizat, U die in strijd verwikkeld bent, u hebt nog geen wonder tapi gezien. saudara percaya, Maar wanneer u zelf geloof hebt, percaya bahwa Yesus sanggup menyembuhkan, geloof hebt dat Jezus machtig is te genezen. percaya bahwa Yesus sanggup memberikan Geloof pertolongan, hebt dat Jezus machtig is om u te helpen. maka jadilah seperti imanmu. Zo zal het gebeuren naar uw geloof. Jadilah seperti percayamu. Zo zal het gebeuren, komen naar uw geloof. Nah, kata percaya itu, saudaraku, En als wij zien dat woord geloof di broeders en dalam zusters, bahasa aslinya, in de originele taal, pisteuo. komt dat van het woord pisteuo. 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 Artinya En dat betekent, memberi hidup kita dat is letterlijk ons leven overgeven. kepada Tuhan. Ons leven overgeven aan de Heer. Itu arti daripada percaya. Dat is de echte betekenis wanneer wij spreken over geloof Bukan hebben. hanya sekedar kita mengatakan, ya saya percaya. Tidak. Het gaat niet alleen maar omdat wij met onze mond zeggen of uitspreken, ik geloof in God. Tapi tindakan kita. Maar het zal verder moeten gaan, duidelijk moeten zien zijn in onze daden. Kita berani melangkah En we moeten durven in stap te zetten. dan memberikan hidup kita En ons hele leven overgeven. untuk mengandalkan Tuhan saja. Om te leren vertrouwen op God. Itu yang dimaksud dengan percaya, saudara. Dan pas kunnen wij spreken over iemand wanneer die geloof heeft. Saudara, saya mau mengatakan pada siang hari ini, Broeders en zusters, ik wil dit zeggen tot pada u. akhirnya Uiteindelijk, manusia tidak bisa menolong hidup kita. wij komen tot de realiteit dat geen enkele mens ons zal helpen of kunnen Pada helpen. akhirnya juga En wij komen tot het besef pemerintah tidak bisa menolong kita. dat niet de regering of de overheid ons kan helpen in alles. Dokter tidak bisa menolong Wij komen tot de kita. realiteit dat de artsen of zoveel dokters ons niet kunnen helpen. Mau kemana kita, saudara? Wij moeten bij onszelf goed afvragen, waar willen wij naartoe? Satu-satunya yang dapat saudara dan saya lakukan adalah En één ding rest ons nog te doen, wat wij kunnen doen, kita memberikan hidup kita dat kepada wij Tuhan. ons Halleluja. hele leven overgeven aan God. alleen. Oh, di situ saudara dan saya akan mengalami pertolongan En Tuhan. daar zal onze hulp straks komen. Akan mengalami campur tangan Tuhan. En daar zullen wij ook zien Gods bemoeienis. Beri hidupmu kepada Tuhan.
Het gaat hier om. Geef uw leven over waktunya. aan God. Nu is er nog de tijd. Beri segenap hidupmu kepada Tuhan. Geef uw hele leven over aan God alleen. Maka Dia akan memelihara hidupmu. Dan zal Hij voor u willen zorgen. Ini yang diminta Tuhan, saudaraku. Dit is vandaag de dag wat de Heer van ons zal vragen. Jangan sampai kita meragukan kuasa Tuhan. Laten wij niet twijfelen in Gods kracht. Jangan Almacht. sampai kita memiliki iman seperti Thomas. En laten wij niet hebben dat geloof zoals Thomas had. Tidak percaya bahwa Yesus bangkit dari Geen kematian. zins willen geloven of helemaal niet willen geloven dat de Heer Jezus is opgestaan uit de dood. Dijauhkan Tuhan, saudaraku. Laat het ver van ons zijn, broeders en zusters. Tetapi siang hari ini Maar op deze middag kita mau melangkahkan iman kita willen wij een stap zetten in ons geloof. dan berkata, "Ya Tuhan, aku percaya. En dat wij zeggen, ja Heer, ik geloof Aku in u. percaya. Ja Heer, ik geloof in Sakitku u. sudah disembuhkan. Dat ik genezen ben van mijn ziekte. Aku percaya. Ik geloof in u Heer. Tuhan memberikan kekuatan kepadaku Dat u Heer mij de kracht zal geven. untuk melewati setiap pergumulan dan masalah dalam Door alle hidupku. strijd van mijn leven, door alle moeilijkheden van mijn leven heen te gaan. Aku percaya Ik geloof in u Heer. Tuhan yang sanggup melakukan segala hal, De Heer, u Heer bent machtig alles, letterlijk alles te doen. yang sanggup menolong dan memimpin kehidupan U kita bent machtig om mijn leven, uw leven te helpen, te leiden. melewati masa-masa yang sukar ini. En zelfs ook door deze moeilijke tijd waarin wij vandaag de dag Dan leven. saya percaya, saudaraku, Ik geloof in hem. ini yang menjadi doa kita En semua. dit is ook ons gebed. Kita akan melewatinya bersama-sama. Wij zullen samen er doorheen gaan. Dan satu saat, satu kali, En er zal een moment kita akan komen bertemu kembali dat wij elkaar zullen ontmoeten dalam ibadah bersama-sama. in de dienst. Kita akan menyaksikan En dat wij zullen getuigen betapa kehebatan Tuhan melindungi hidup saudara dan melindungi hidup hoe saya. groot God is, hoe geweldig Hij is, dat Hij uw leven, mijn leven heeft beschermd. Haleluya. Halleluja. Mari saudara, Kom broeders en zusters. di tengah-tengah situasi yang sulit ini, Te midden van een moeilijke situatie, kita mau percaya kepada Tuhan. laten wij dat geloof hebben in de Heer. Kita memberikan hidup kita hanya kepada Tuhan. Het geloof dat ons leven overgeven aan God. Maka kita akan merasakan ketenangan dalam hidup ini. En dan pas zullen wij de echte rust voelen. Kalau Tuhan hadir dalam kehidupan Want het kita, gaat erom dat de Heer aanwezig is in ons midden. maka tidak ada ketakutan lagi. Dan zal ook geen enkele angst hier zijn. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Kita mau siapkan hati kita Wij willen ons harten untuk klaarmaken menerima tubuh dan darah Tuhan. om te ontvangen het bloed en het lichaam van de Heer. Ya. Puji Tuhan saudaraku sekalian. Prijs de Heer, broeders en Kita zusters. akan melanjutkan perjamuan Tuhan pada siang hari ini. De dienst is nog niet voorbij. We willen weer verder gaan met het heilig avondmaal op deze middag. Mari kita berdoa kepada Tuhan. Kom, laten wij samen bidden tot de Heer. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Terima kasih buat persekutuan yang indah pada Wij siang hari danken ini u voor liefde Tuhan. gemeenschap met u op deze middag. Kami mau mengambil tubuh dan darah-Mu Tuhan. Wij willen nemen uw lichaam en uw bloed, Heer. Sebelumnya Tuhan berkati. Voordat wij dat doen, wilt u dat ook zegenen. Di dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. In de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Di Geest. dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Kami siap untuk mengambil bagian Wij zijn bereid om hier aan deel te nemen. dalam perjamuan Tuhan. Aan uw avondmaal, Heer. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Amen. Saudaraku, kita ambil roti pada tangan kanan kita, Broeders, laten wij brood nemen in onze rechterhand. melebihi atas kepala kita. Boven ons hoofd. Kita hormati tubuh Tuhan.
Wij willen eren het lichaam van de Heer. yang sudah dipecah-pecahkan Dat verbrijzeld was geweest. buat hidup saudara dan buat hidup saya Voor juga. uw leven, maar ook voor mijn leven. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan. Want zelf heb ik bij overlevering van de Heer ontvangen wat ik u weder overgegeven heb. Yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu dia diserahkan mengambil roti. Dat de Heer Jezus in de nacht waarin hij werd overgeleverd een brood nam. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. De dankzegging uitsprak, het brak en zeide: Dan berkata, inilah tubuhku Dit is mijn lichaam yang diserahkan bagi kamu. voor u. Perbuatlah ini Doe dit menjadi peringatan akan aku. tot mijn gedachtenis. Mari saudara kita bersama-sama kita Kom, makan broeders en zusters, laten wij samen eten dengan percaya in geloof. dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Makanlah. Laten wij eten. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Terima kasih Tuhan Wij danken u buat tubuh yang kau sudah pecahkan, hancurkan Tuhan. voor uw lichaam dat u verbrijzeld was Di geweest Golgota. op Golgotha. Terima kasih Tuhan buat pengorbanan. Wij danken u, Heer, voor uw offer. Saudaraku, angkat cawan pada tangan kananmu melebihi atas kepala. Broeders en zusters, laten wij de beker opheffen Tanda in onze penghormatan rechterhand kita kepada Tuhan. boven ons hoofd als teken van eer aan het bloed van de Heer. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, Evenzo ook de beker nadat de maaltijd afgelopen was en hij zeide: cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. Deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya Doet dit zo dikwijls gij die drinkt, menjadi peringatan akan aku. tot mijn gedachtenis. Mari saudaraku kita minum dengan percaya Kom, broeders en zusters, laten wij drinken in geloof. dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heere Jezus Christus. Minumlah. Laten wij samen drinken. Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan Yesus. Halleluja, wij danken u, Terima Heer. kasih Tuhan Wij danken u buat tubuh dan darahmu voor uw lichaam en uw bloed yang kau sudah berikan untuk kami. dat u voor ons hebt gegeven. Sebagai tanda persekutuan kami dengan Dit Tuhan. is het teken van onze gemeenschap met u, Heer. Inilah yang kau kehendaki di dalam hidup. En dit is wat u wilt in dit leven. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Kami Heer. juga berdoa Tuhan. Wij willen ook bidden Buat anak-anakmu voor uw kinderen yang sakit. die ziek zijn. Sakit apa saja. Van welke ziekte dan Di ook. dalam nama Tuhan Yesus In de naam Kristus. van onze Heer Jezus Di Christus. dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Heer Jezus Christus. Oleh bilur-bilur Tuhan. En uw striemen, Heer. Sakit penyakit Al onze ziekten sudah disembuhkan. zijn genezen. Kami percaya Tuhan. Wij geloven in u, Heer. Anak-anakmu yang mengalami pergumulan. Voor de kinderen die strijd meemaken. Pergumulan apa saja In Tuhan. welke vorm dan ook. Hamba berdoa Tuhan. Die naar bidt. Di dalam nama Tuhan In Yesus de naam Kristus. van onze Heer Jezus Engkau Christus. memberikan kekuatan Wilt u hen de kracht untuk geven. kami boleh melewati setiap pergumulan Dat Tuhan. zij ook door alle strijd heen zullen Dan komen. kami akan keluar sebagai Dat we pemenang eruit zullen komen als winnaars. bersama dengan Tuhan. Tezamen met u, Heer. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Terima Heer kasih Jezus. Tuhan. Wij danken u. Tuhan sungguh baik di dalam kehidupan kami. Heer, u bent goed voor ons leven. Oh haleluya, haleluya. Halleluja. Kami juga berdoa Tuhan. Zo willen wij ook bidden.
bidden. Buat anak-anakmu yang berulang Voor tahun. de kinderen die jarig zijn. Sepanjang minggu ini Deze Tuhan. afgelopen week. Tuhan, biarlah berkat Abraham. Heer, laten de zegen van Abraham. Berkat Ishak. De zegeningen van Berkat Isaac. Israel. De zegeningen van Israël. Boleh menjadi bagian di dalam kehidupan mereka Ook in Tuhan. hun leven zijn, Heer. Kekuatan yang daripada Tuhan. Vragen om kracht van u. Boleh menjadi bagian juga dalam kehidupan mereka. Ook in hun leven is. Perlindunganmu Tuhan. Uw bescherming Nyata Tuhan. is zichtbaar voor Terima ons. kasih Tuhan Yesus. Wij danken Begitu u, juga Heer. buat pernikahan, ulang tahun pernikahan En Tuhan. voor diegenen die Dari huwelijksjubileum hebben. anak-anakmu Tuhan Van uw Yesus. kinderen, Heer. Tuhan berkati. Heer, zegen hen. Berkati setiap pernikahan-pernikahan Tuhan. Zegen ook elk huwelijk. Di dalam nama Tuhan Yesus In de naam Kristus. van onze Heer Jezus Biarlah damai Christus. sejahtera Tuhan. Laat uw vrede, Juga mereka alami dat Tuhan. zij dat ook steeds Oh, mogen terima ervaren. kasih Tuhan Wij Yesus. danken u. Terima kasih Tuhan. Wij danken u. Kami percaya Tuhan. Wij geloven Kami percaya akan ada banyak kesaksian-kesaksian dat ook Tuhan. vele getuigenissen zullen Di komen dalam hidup ini Tuhan. vanuit ons leven. Kami boleh melewati En dat wij doorheen zijn gegaan. waktu-waktu yang sulit ini En ook Tuhan. door de moeilijke tijd. Tuhan, kami boleh melewatinya bersama dengan Maar dat we Tuhan. samen met u zullen doorheen Satu kali gaan. kami akan bertemu kembali En Tuhan. dat we elkaar weer zullen Dalam ontmoeten. ibadah kami bersama-sama Tuhan. In de dienst, Heer. Dan kami boleh bersaksi keajaiban En Tuhan. dat we mogen getuigen van uw Kasih wonderen. Tuhan Van uw di liefde dalam hidup ini. door ons leven. Bapa, terima kasih. Wij danken u, Vader. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Oh Heer Tuhan, Jezus. kau sungguh baik. Heer, u bent werkelijk Amat goed. baik di dalam hidup. Zeer goed voor Dan ons kami leven. percaya Tuhan, Wij geloven, Heer, Engkau melindungi setiap kehidupan kami. dat u aan ieder van ons beschermt. Umatmu Tuhan. Uw volk. Di dalam situasi seperti sekarang In ini de Tuhan. situatie als vandaag de dag. Kami tidak mencari perlindungan kepada orang manusia, Wij willen kepada geen orang lain. bescherming zoeken bij een ander mens, bij wie dan ook. Kepada kekuatan yang lain. Geen andere macht. Tetapi kami hanya minta perlindungan Maar daripada wij Tuhan. vragen alleen bescherming. Tuhan, lindungilah Van kami. Heer, bescherm ons allen. Melewati hari-hari ini Tuhan. Door de dagen heen te gaan. Kami hanya perlu perlindungan Tuhan. We hebben nodig uw bescherming. Darah Yesus Uw bloed van Jezus. melindungi kami. Bewaar ons. Setiap keluarga-keluarga kami. En elk gezin, Rumah tangga elk huis, dilindungi oleh Tuhan. dat wij door u beschermd Terima worden. kasih Bapa. Wij danken u, Terima Vader. kasih. Wij danken u. Segala pujian, Alle lof, hormat, eer, kemuliaan heerlijkheid hanya bagi nama Tuhan zijn Yesus alleen saja. voor de naam van Jezus. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus naam van onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, amin. Puji Amin. Tuhan saudaraku Prijs sekalian. de Heer, broeders en zusters. Sekalipun sempat terganggu internet, En u hebt Sempat het zelf putus. gezien dat internetstoring was geweest. kita tahu bahwa perjuangan kita bukan melawan darah dan daging, En wij weten, ons strijd is niet tegen vlees of bloed, tetapi melawan penguasa-penguasa di udara maar tegen de overheden, machten in de lucht. yang tidak senang kalau Injil kerajaan itu disampaikan. En dat ze ook niet van houden eigenlijk dat het evangelie van Gods koninkrijk wordt verkondigd. Tapi Tuhan janji Maar de Heer heeft beloofd kita pasti menang. dat we zeker zullen Saudara akan winnen. diberkati oleh En Tuhan. dat u gezien Saudara mag pasti worden. diberkati oleh Tuhan. Zeker door de Heer Saudara gezien akan wordt. mengalami Tuhan dan kuasanya. De Heer mag ervaren in zijn kracht. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van Ada de Heer. beberapa pengumuman yang saya mau sampaikan kepada saudara Ada pada zijn siang hari ini. mededeling die ik ook aan u wil doorgeven. Sebentar, jam 4 sore ada ibadah anak-anak sekolah minggu Straks om 4 uur in de middag is er ook een zondagschooldienst melalui Zoom ya. Jadi door Zoom anak-anak sekolah minggu voor de zondagschoolkinderen. bisa ikut bersama-sama ya. Zij kunnen dat ook volgen. Ya, ibadah anak-anak sekolah minggu. En dat is voor de zondagschooldienst. Lalu saudaraku, hari Jumat ini En dan is er ook weer aanstaande vrijdag. kita ada Bible study.
is er Bijbelstudie. Kita akan melanjutkan surat Paulus kepada jemaat di Filipi. Wij willen verder gaan met de brief van Paulus gericht aan Filippi. Ada rahasia Tuhan yang Filipense. luar biasa En er zijn geweldige geheimenissen van God. yang Tuhan sampaikan melalui firman Tuhan ini. Dat de Heer ook wil doorgeven door zijn woord. Jadi ibadah pendalaman iman Bible Study jam 7 malam. Een Bijbelstudie om dieper in het geloof te gaan. En dat is aanstaande vrijdag om 7 uur 's avonds. Sampai jam 8 malam. Tot Ya. 8 uur 's avonds. Saudaraku, saya juga mau memberitahukan En broeders en zusters, ik wil u ook doorgeven. bagi saudara yang ingin memberikan persembahan En wij untuk zijn, pekerjaan Tuhan, wij zijn gewend ook offers naar de Heer te brengen. atau saudara voor ingin Gods mengembalikan milik Tuhan, En dat u Gods eigendom ook geeft. saudara bisa melakukannya untuk transfer di rekening gereja. En u kan dat blijven doen en u kan het overmaken naar het bankrekeningnummer van de kerk. Yang kalau sebelum ibadah kita sudah siarkan nomor rekening gereja. En u hebt dat misschien nog niet gezien, maar voordat de dienst begint, dan is er ook een scherm waarop u het bankrekeningnummer van de kerk kan zien. Tapi kita akan lakukan lagi nanti setelah ibadah juga nanti akan ada nomor rekening gereja. Maar dat is ook dat wij dus na de dienst, wanneer de dienst is afgelopen, ook dit wil doorgeven of laten zien tot u vanwege verzoeken. Di mana saudara bisa memberikan persembahan untuk pekerjaan Tuhan En dat u blijft geven voor Gods werk dan mengembalikan milik daripada en Gods Tuhan. eigendom teruggeeft. Puji Tuhan, Tuhan Prijs de Yesus Heer. memberkati kita semua. De Heer zegen ons Ja. allen Tetap kita jaga kesehatan kita, en zorg goed voor uzelf, ikuti instruksi dari pemerintah, gezondheid en dat u ook de maatregelingen steeds voor ogen hebt van de regering. sering-sering cuci tangan, En zoveel mogelijk uw handen wassen, jaga jarak 1,5 meter, een afstand bewaren, 1,5 meter. dan hindari perkumpulan banyak orang. En zoveel mogelijk vermijden grote groepen van mensen. Dan kita percaya En wij geloven kita akan lewati masa-masa ini dat wij allen doorheen zullen gaan. bersama dengan Tuhan, Samen met de Heer. dan satu kali pasti kita akan ketemu lagi. En dat wij eens weer elkaar zullen Oh, saya ontmoeten. sudah nggak sabar lagi, saudara. Ja, wij verlangen ernaar. Tapi kita percaya kita pasti bersama dengan Tuhan kita akan melewati semua. Maar samen met de Heer zullen wij doorheen gaan. Puji Tuhan. Mari kita akan tutup Prijs de ibadah Heer. kita pada Wij siang willen hari onze ini. dienst sluiten op deze middag. Terima kasih Bapa di Wij sorga danken u, Hemelse Vader, buat kesempatan yang voor indah gelegenheid di mana kami boleh ibadah online. dat wij u ook mogen dienen en via de dienst online. Terima kasih Tuhan Yesus. En wij danken u, Heer Engkau Jezus. mengajar kami untuk senantiasa mengucap syukur En u leert ons dat wij steeds uw dankzegging moeten brengen di dalam segala perkara. in alle dingen. Tuhan, kami akan akhiri ibadah kami. Heer, wij willen onze dienst sluiten. Saudara-saudaraku, Broeders en zusters, terimalah berkat dari Allah Bapa, ontvang de zegen van de Hemelse cinta Vader kasih daripada Tuhan Yesus Kristus, en in die liefde van onze Heer Jezus dan Christus persekutuan Allah Roh en Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai saudara dan saya Die is met u en mijn leven. mulai hari ini, En van beginnen vanaf deze dag besok, en morgen bahkan sampai Maranatha Tuhan tot Yesus datang Maranatha de kembali. Heer Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, In de naam van onze Heer Jezus Christus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. hebben wij gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan Yesus De Heer memberkati Jezus zegen u allen. kita semua. Puji Tuhan. Prijs de Heer.